Nā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe e hoa. Kia ora ra, Scotty. E hoa, te whakatau a te Kaunihera o Tāmaki Makaurau kia whakaitihia iho te pūtea a te Uepū Māori. Pēhea ō whakaaro ki tērā? Ā, mena i āta whakarongo a te rōpū act, ā, ka mutu ko tōna minita, ā, me te kāwanatanga ki te whakatau o te Pāti Māori kia whakakōhatu i ngā tūru ka kore pea e eke ki tēnei o ngā, o ngā raruraru. Ā, kei te āhua pāpōuri, kei te, kei te heria tēnei take ki mua i te aroro o te kōti, engari auare ake, pēnei tā nā kaikōrero i kōrerohia i te ahiahi nei, ā, mena koia te huarahi hei whakatikatika i te raruraru e pā ana ki te pūtea hei whakahaere i ngā take Mō tēnei poari, ā, koia tērā. E mea ana Rodney Hyde, nō Pita Sharples kē te hē. Ehara, koirā te mahi a tērā tāngata he whiuwhiu koa atu ki, ki iwi kē, ki tangata kē. I tōna mutunga mai koia te minita, ā, ko te whakatau i puta mō tēnei poari, ā, he, he, he whakatau i puta ā-ture, i puta i te, me kī, te rū, rūnanga whāiti, arā, ko te Cabinet, te tikanga, ko tāna mahi ko te whaiwhai haere i tā rātou whakatau. Ā, i tēnei wā kei te noho whakakeke ki tāna i whakarite mai ai, Ā, hoi anō, me waiho ake nā, nā, ā, nā umere, ngā whakahē ki runga i a ia. E ohorere ana koe kei te haria tēnei take ki te kōti? Ā, well, me, i, i tēnei wā, koinā anake te huarahi hei whāinga. Ā, i te mea i kōrerohia i te, i te kaunihera inā tata nei, ā, me kī i huri, i huri tuarā te kaunihera ki tā rātou i whakatau ai i ngā rā tata kua hipa. Koia nā anake te huarahi mō te, mō te Poari Māori e kōrerohia ake nei. Haere ki te kōti, te tūmanakoia, ka oti nā runga i te tika me te pono. He hua ka puta i te haere ki te kōti, ki tāu titiro? Ko wai, ko wai ka mōhio, waiho ake mā te kōti tērā e kōrero, e whakatau. Te Ururoa Te Pire Takutai Moana, te āhua nei hei tērā marama, whakamanatia ai te Pire Takutai Moana nei hei ture. E harikoa ana koe i tēnā? Ehara, kei te, kei te, ahakoa i reira tonu i roto i te pire nei ētahi mea kāore tino rata nei ki te ngākau o te Pāti Māori tōna mutunga mai i eke ki te taumata i wawatatia mai ai. Tuatahi kia whakakore tērā pire o te, o te tau 2004, ka rua kia whakawātea ngā huarahi ki ngā kōti. Arā noa atu ētahi take kua whaka, kua whakatinanahia i roto i te pire. Nō reira, kei te āhua, Tau mai te ngākau, ā, ka mutu ā koake nei ka haere mātou ki ki runga i te rori, ā, ki te whakamārama i te hōhonutanga o te mere, o te pire nei i te mea arā noa atu nā, nā kōrero rūkahu, kōrero hē, kōrero tinihanga e rere haere nei i te motu, nō reira ko tā mātou ko te haere i te mata o te whenua ki te whakahoki i ngā pātai, ka whakatakoto hiki mō i a mātou kia taea ai e mātou te kī, ā, kua eke te pire, kua eke te pire, ana kua tau hei ture hou, ā, mō te motu. Mm. Engari e tika ana te kōrero hei tērā marama whakamanatia ai. Ā, te, e, kei te tika tāu, ā, ā, kua, a te wiki e tū mai nei, ā, ka, to, ka hoki mai te pire, ā, me te, mō te pānuitanga tuarua, me ētahi, ā, ā, kōrero, ā, wetewete i te, i te pire, ā, ka mutu hei te, hei te marama e tū mai nei ka hoki mai mō tana mea whakamutunga, arā, ko te pānuitanga tuatoru. E ai ki ngā kōrero e hoa, kei te whakarite hīkoi porotū anō ki te whare pāremata. Pēhea ō whakaaro? Oh, mēnā koina te, te hiahia wā a wētai, a koirā tā rātou. Ko tā mātou, ko te kī atu, ko te hunga haramai, ā, me haramai me, ne, nā runga i te mōhio mō te hōhonutanga o te mere, o te mea nei. Kaua e haere i runga i te, te, te pōhēhē, e te kore mōhio, i te kore mārama ki ngā mea kei roto i te pire, i te mea nāku tonu tērā pātai whiu atu ki mua i te aro o te hunga i tae atu ki te, ā, ki te komiti whāiti, te select committee, ā, āe rānei kua pānuitia te pire, kāore rānei ko te nuinga kāore i paku pānui, nō reira ko ngā mea, ā, ko te, ko te ngākau i, ā, i whai rātou ko tā te ngākau, kaua ko tā rātou i mōhio nei, i kite nei, i pānui nei i roto i te pire, koinei tōku īnoi kia pērā rawa te āhuatanga o te hunga ka pērā tonu te āhua. E mea ana koe e hoa, he, he kūare nō te nuinga o ngā iwi o te motu ki tēnei pire, i te mea, he ai ki ngā kōrero, Kei te whakahē te nuinga o ngā iwi i tēnei pire. He kuare nō rātou? Ehara, ko te, ko, ko, ko ētahi, nā runga i te āhuatanga o ētahi o ngā kōrero kua puta i wētahi, kei te whai ko tā te ngākau, pēnei tāku e kōrero nei, nā runga i te āhuatanga o wētahi, pēnei te rōpū Coalition, Coastal Coalition, kei ko rātou kei te tohatoha haere i ngā kōrero, e, te mutunga mai o te rūkahu, te mutunga mai o te hē. Ā, nō reira, kei te, me kī, kei te anga Pērā, kei te huri pērā te ao Pākehā ki tā rātou e kōrero nei. Kei te āhua pērā tonu i roto i a tāua, i, o te, i roto i te ao Māori. Nō reira, e pai kē me haere. haere kanohi ki te kanohi ki te kōrero mō te āhuatanga o te pire, ā, kia taea e te, e te katoa te mō, te noho i te mōhio, kua tutuki, kua eke ki te taumata i kōrerohia e te Pāti Māori, mēnā ka pērā, kua noho tau te ngākau. Kia ora rā koe Te Ururoa, pai te kite atu i, i tō kanohi me te rongo atu i tō reo e hoa. Kia ora rā Scotty.